Ai, dunsanak sadolah, eh. Ai, jan lupo, awak lah dijapuik dek urang ko. Kok lah ditoto, tingga tibo sinan lai nyo. Jan lupo jam 8, jam 8 beko, jam 8 sudah mugarik, sudah mugarik, be mugarik di rumah lo beko sudah tu bawa ka sinan lai. Di ma namo, eh? Di Teras Rimbun Cibubur, tentunyo di Pondok Baselo Lubuak Batuang. Ah, iyo tu. Sia jo malam iko, Sep? Ah, ado Uda ko, ah. Ado Uda ko, ah. Ado awak. Uda Kawi. Tu, Uda Kawi. Da lah. Da Isil. Da Can, tu Da Sil. Dia yang kenek tu, anak, upiak-upiak nan pintar tu, ah. Upiak Isil. Tu Da Can, sia. Da Can. Ah, Da Roni Caniago, ngasih. Nah, di siko ndak lamo-lamo dah, Sep. Pokoknyo jan sampai rugi. Ndak, pokoknyo dapek kepeang samiliar, awak pulang lai. Oke, dunsanak, jan lupo ko malam, di Teras Rimbun Cibubur, tentunyo di Pondok Baselo Lubuak Batuang.